Neriuffiit Kattuffiat ukiut tamaasa nuna tamakkerlugu katersuiniartitsisarpoq. Neriuffiit Kattuffianneersoq suliniaqatigiiffiup ullumikkut inissisimanera ilaatigut eqqartussallugu unnuk manna pulaartorissavarput. Pulaartorissavarputtaaq arnaq kræfteqareersimalluni Danmarkimi sivisulaartukasimmik katsorsartereerluni ungasissorsuunngitsukkut angerlamut Nuummut utertoq. Kalaallit Peqqissartut Illuanni aamma oqaloqateqassaagut. Inuit attaveqaqatigiittarfiisigut saqqummiisarneq amerlanerit atugaraat. Ilaqarpulli aamma oqarsinnaavugut sunneerusullutik ilanngutassiortartut. Taakku ilaat unnuk manna aamma sammissavagut. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qaammat una naalivissorlu september 29-anni Neriuffiit Kattuffiata nuna tamakkerlugu katersuiniarnissaa KNR TV-kkut aallakaatinneqartumik Katuami ingerlanneqassaaq. Pulaartumma aappaa Nikolaj Ezekiassen Sanasoq Neriuffiit Kattuffiata siulersuisuini ilaasortaavutit aammalu Neriuffiup Nuummi immikkoortaqarfiani siulittaasuullutit. Aamma pulaartoraara Najaaraq Mølgaard, tassa illinnguaq ungasissorsuunngitsukkut Danmarkiminngaanniit Nuummut angerlarputit, kræftimit eqqugaasimareerlutit. Massakkullu ajornak taama oqarutta. Tikilluaritsi. Qujanaq. Nikolaj Ezekiassen, katersuiniarnerit qulequtaqartittarpasi, ukioq manna qulequtaasuua? Ukioq manna qulequtarissavarput siornatigut atoreerneqarnikuugaluartoq, napparsimasut ilaqutaanullu atugassarititat. Taanna qulequtareqqissavarput ukioq manna. Soormitaava taannarpiaq, soorlu eqqaamaniarpara napparsimasup ilaqutaasalu atugaat, ilaa soormitaava taanna toqqarsimavisiuk? Tassani peqqutaaqataanerpaajuvoq, soorlu saaffiginnittorpassuusarput aamma kattuffimmut aamma immikkoortortaqarfinnut atukkaminnik. Ilaatigut imaannaanngitsunik atugaqartarnerit pillugit uagut isumaqarsimavugut taanna suli qulequtaralugu atorluarsinnaagipput. Tassami qulequtarigaangatsigu aamma arlaat katersuiniareernerup kingorna puigortuusutut pisaratsigu. Uagut siulersuisut massakkut ingerlasuusugut qulequtarivarput taavalu aamma kingornatigut malersugassartai malersorniarlugit isumaqatiginikuuvugut. Pissanganarpaloqaaq, tassalu aamma nutaajullusi immaqa amerlanerit ilaa. Tassa ataaseq kisimi siulittaasup tullia Nanortalimminngaanneersoq Maarat taanna kisimi ingerlaqqittuuvoq. Oqaatigilaassavarpullu Neriuffiup Kattuffiata siulersuisuini illit Nuummiittutuaagavit. Tassa taamaappoq. Ja. Nuummiortatuaavunga. Ja. Ja, ilatsikikkumaarput katersuinialersinnasi, ilaa. Tassa sapaatip akunnera tulleq tikissapput, qilanaaqaanga aamma tikinnissaanut. Ja. Ja. Najaaraq, illit kræfteqarsimallutit qanittukkut tassa Danmarkimiit Nuummut angerlarputit. Qanorpiaq ippit massakkut? Nukkakkiartorujoorpunga massakkut. Ulluinnagut sungiukkiartuaarujoorppagut. Kisianni suli qasujasuaqarsuugama. Ullormut arlaleriarlunga innakalaartariaqartarpunga. Ingammik sulereeraangama. Meeraqarputit ilaa. Ja. Taava ulluinnarsi qanoq ippa massakkut? Taakkuullusi? Tassa sammisaqaagut massakkut immitsinnut maqaasinikuunermik. Soorunami atuartarput Taava soraaraangama angerlavallakka ilagiartorlunga. Tassani sulereerlunga qasuersereerlunga angerlamut isertarput. Ja. Ja. Tassa uterfigeqqissavassi taamatut ilisaritilaariarlusi. Tassa nalunngilarput kalaaleqaterpassuagut nunarput qimallugu Danmarkimut suliaritikkiartorlutillu peqqissariartortariaqartartut. Taakku ilaat peqqissartut illuanniittoq kræftimillu eqqugaasimasoq nulialu qanimut naapissimavagut. Qamani tassa kalaallit peqqissartut illuanni januaarip qiteqqutilaarneraniit maannamut peqqissariartortoq Peter Petersen nulialu najugaqarallarput. Aqqusaarpassuit atoreerlutigit inissikkiartuaarnerani toqqissisimanarpoq. Assigiinngitsutigut aammalu ilaatigut tassami assigiinngitsunik aporfissaqalaartuartarluta. Kisianni qujamasunnarpoq sumiiffissaqarluni, iserfissaqarluni, peqqissaarneq atatillugu. Peter 56-inik ukioqarpoq, nappaassuarmik kræftimik eqqugaavoq. Tamannalu peqqutaalluni maani kalaallit peqqissartut illuanni nulianilu najugaqarput. Taamatullu nunarput qimallugu katsorsartikkiartorneq, ilaquttamit tapersersortereerneq isumaqartorujuusoq qujamasunnartorlu Peterip oqaatigivaa. Oqaatigerusuppara peqqissartuulluni pingaarnertut nukimik kaammattorneqarnerlu saninniittoqqaneq isumaqartigisoq nuliami tapersersorneqarluni. Pingaarutilerujussuuvoq allaat oqarusuppunga killiffiga immaqa angisimassanngikkaluarpara tapersersorneqarsinnaanngikkaluaruma. Nuliaasoq Janip uini Qallunaat Nunaannut ilagivaa naatsorsuutigisimanngikkaluarpaallu taamatut nappaammik eqqugaasimaneranik kalerrinneqarnissartik. Uinilu najornerani ilaquttamik imaluunniit qanigisamik najorneqarnissaq qanoq pisariaqartigisoq takusinnaalersimallugu. Misigissutsit oqimaallinerani aqqusaakkat assigiinngitsut tupaqqanerup kingunerisaanik assigiinngitsunik nassataqarami takusinnaavara kisimiilluni aqqusaarniaraanni sakkortussaqaaq. Aappaqanngikkaanni ikinngut ilaqutaasoq arlaalluunniit qanigisaq sanianiinnissaa qanoq pingaaruteqartigisoq taanna takuarput nammineq misigalugu, taamaammat pingaartutut isigivara ilaginissaa. Tamaanilu najugaqartuulluni angerlarserneq nalaanneqanngitsuugassaanngitsoq Peterip oqaatigivaa. Namminerisamik illunnut avatangiisimullu maqaasineq misigissuserpassuit nassataralugu takkuttarami. Pingaartumik ullut tamaasa aallartoqarluni tikittoqarami. Taava siusilaamik ilagereernikuusimallugu angerlaleraangat usorunneq misigissutsit attortinneq ila eqqarsarnarluni uangami taqaqugu. Taamatullu angerlarserneq annikillisinniarlugu qiimmassaqatigiittoqartarpoq. Peqqissartut illuanni ineqatigut aamma peqatigalugit sammisaqaqatigiinneq pisuttuarnerusinnaavoq, soqatigiinnerusinnaavoq, aniatitseqatigiilluni taamaasilluni ikorfaqatigiittarpugut ilaqutaaranngortarattami sivisuumik maaneeqatigeerrattut. Peterip aalajangiunnikuuaa ullunut tulliuttunut siumut pilersaarusiunnginnissaq. Ullormullu atugassarititaasut ataasiakkaarlugit nulianilu aaqqissuuttarpaat, misigissutsillu ullormut takkuttut atortarpaat. Taanna pingaarutilerujussuarput nammineq inissisimaffigivara. Qujamasuutigeqaara oqaqqissuunga. Aamma piumasarinikuugakku nuliama ilagissagaanga. Takusinnaannginnakku uanga kisimiillunga una anigorsinnaagiga taamaammat pingaartippara saninniissasoq kaammattoqatigiissinnaaniassavat. Kalaallit peqqissartut illuanni ukiumut 22.000-it missiliorlugit unnuisoqartarpoq. Ineqartullu aallaavigalugit sammisassanik ujaasisarlutik. Peterlu kiserliunnginnissani siunertaralugu ineqatini oqaloqatiginissai nuannarisarpai. Uanga nipilersortuunnginnama amigaateqanngilaq illup ilua. Kisianni tassa nuannarisarpara avitseqateqarlunga, oqaloqateqarlunga ataatsimuualaaqatigiinneq, immersoqatigiinneq taanna nuannarisarpara illup iluani. Nuna tamakkerlugu Neriuffiit katersuiniarnissaat qallivoq. Piitallu neriuutigivaa napparsimasullutik tamaani atugassarititaasut eqqarsaatigalugit, soorlu nerisaqarneq kalaaliulluni kalaalimernit amigaataasarneri pitsanngorsarneqarumaartut. Nukissanik taakkua tunisisarmata. Maani nereriaatsit uagut timitta sungiusimannginnamigit pingaartumik sivitsortumik maaniilluni. Nukissaaleqinartaqaaq taakku amigaataalertarneri ilaanni peqqutaallutik. Kisianni soorunami neriuppugut arlaatigut aaqqiisoqarluni ingerlasoqarumaartoq. Neriunneq pingaarput, neriuppunga katersuiniarluarlutik neriunnermini ingerlasoqarumaartoq. Ai. Attortinnaq. Illit peqqissartut illuat qaammataanngilarluunniit qimakkakkuli. Ila. Uku aappariit oqaluttuaat soorlu atukkat, maqaasilaartarneq, ilaqarneq, sammisassarsiorneq ilisaraagit. Assorujussuaq, ilisarnartorujussuupput taakkua. Soorunami toqqissisimanarpoq, sullilluarneqarpugut. Suna misissugassat tamaat misissoqqissaartarpaat. Taava taakkua maqaasisaqarneq, kiserliorneq, tamakkua ilisarnaqaat, taamaakkami akuuniarsarinissaq, oqaloqatiginnillattaarneq, kisimiinnaveersaarnissaq. Aap. Kisimiinneq taanna ilaanni pisariaqartanngila? Immaqa anniarpallaaraanni imaluunniit sugaanni pinerpoq? Joo, inuummarluppallaarnermi kisimiinnissaq pisariaqartarpoq. Ingammik kemo kingorna, kemo sakkortunermik meriaqattaarnerit tamakkua inuummarlorujussuarnermi ineeqqamik kisimeerujoorneq pisariaqartarpoq. Naja, illit kræfternerit qanoq ilillugu pasitsaappiuk? Aqajaqqunni anniartarnikuugama. Taava for meget mavesyre, qanormaa, søeqarpallaarluni anniartarnikuuvunga, taanna ajorneq ajorpoq. Taava kisianni anniartarnera allanngorami. Siorna september, oktoberi missaani. Anniartarnera allanngorami tassani misissortinniarlunga inniminniinnikuuvunga. Ja. Taava misissugaaruteqattaarlunga. Ja. Taava aqajaqqukkut bakteriaqarsoralunga misissortikkama, tinupasuaqqamik nassaarput. Tassa tassani paaseriataarpoq. Misissoramikku kræftiusoq. Aa. Qujanaqaarmi nakorsiapallassimasutit. Imaattoq. Aammalu ilumut misissorluarsimagaat. Ila. Ila. Aja. So. Pikkunarsimassapput tassani paasigakku. Nassaarfigitillutit. Assorujussuaq. Eqqarsaatitsuuppat? Peqqississaanga. Qaangissavara. Aja. Kaa nuanneq. Ja. Aja. Aliasukkaluaqaagut taamanikkut. Kisianni imaalluni, naa, qaangissavara. Wow. Torrassuaq. Nikku, Nikolaj Ezekiassen, tassa Neriuffiit Kattuffiata siulersuisunut ilaasortaavutit. Nuummilu Neriuffik aamma siulittaasuuffigalugu. Ukiumoortumik katersuiniarnissassi qulequtaa taanna oqaatigereerikkatsitut tassaavoq napparsimasup ilaqutaasullu atugaat. Ullumikkut napparsimasut atugaat inuuniarnerminni akiligassaqarnikkut, ilungersunartorsiorfinni atugaat qanoq ippat? Tassami tamatta pigissaartuinnaannginnatta. Taava saaffiginniittartut ila allaat angerlarsimaffinni anisitaasut, suliffimminni soraarsitaasut. Tassa tamakkorpassuit apuunneqartarput. Uaguulluni aamma kajumissutsitsinnut sulisuusut imaat assakkortusarput ilaatigut. Kisianni tassa qujanartumik saaffiginnissutaat uagut massakkut pimoorullugit iliuuseqarfiginiarsarilerpagut assigiinngitsut. tusarnaaginnarnagit kisianni aamma akisussaasunut apuussorlugit oqaasiinnaatinnagit, tassami inernilinnik kinguneqartariaqarsorileratigut uagut. Ukiorpassuit pikkoriffigisorujorujussuuarput ima oqallinneq kisiannilu soorlu assersuutigalugu massakkut katersuiniarutta nissatsinnik qulequtaraarput. Kisiannili katersuiniarneq naammassippat qulequtarpugut. Kisianni ukioq manna uagut uku siulersuisut nutaat siunnerfeqarput. Unnuk taanna atoriarlugu aamma kisianni kingornatigut apuuffissaanut malersorlugu arlaatigut iliuuseqartoqartariaqarmat. Taanna isumaqarpunga pingaarutilerujorujussuusoq napparsimasunut. Ila napparsimasoq nappaataannarminut sorsunneq ajorami. Aamma ulluinnarni ilaqutaqarluni meeraqarunillu aamma taakkununnga aamma nukippassuit atulertaramikkit. Uagut kissaatigeqaarput napparsimasup nukiit atussagaat nappaatiminut. Ulluinnarni inuuniarnerminuunngitsoq. Taanna kissaatiginartorujorujussuugami. Ingammik massakkut siulersuisut uagut issiasuusugut taanna angorusoqaarput. Tassa tamakkua aamma uterfigeqqilaarumaarpagut, Naja aamma illit taakku pillugit oqaaseqartilaarumaarpakkit. Kisianni Neriuffiit Kattuffiat aamma peqatigiiffik, Neriuffik, illoqarfikkaartoq. Ikiuinissassinnut periarfissasi suuppat? Tassa Neriuffiup Kattuffiat imatut aaqqissuussaavoq. Sineriammi immikkoortortaqarfiit 15-it immikkoortortaqarfigivai. Ilai ingerlalluarnerusut, ilai ingerlalluarpallaanngitsut. Taakkulu immikkoortortaqarfiit ataaniipput Neriuffiup ikinngutai. Tassa taakkuusarput aningaasannanniartartut katersillutik. Soorlu napparsimasup ilaqutaa qanigisaa imaat kommunimut itigarsimappat allamik periarfissaaruppat ikinngutininngaanniit taperneqarsinnaavoq 15.000 angullugit. Ilaasortaagaanni. Ja, tassani piumasaqaataavoq immikkoortortaqarfimmi soorlu maani Nuummi ukiup affaa ilaasortaasimanissaq. Taassuma kingorna tassa taanna periarfissanngortarpoq. Imaattoq. Taannali isumaqarpunga akisunnginnami aamma ilaasortaani inersimasumik 100 kroner taavalu. Ukiumut. Ukiumut taavalu utoqqalinersialinnut siusinaarlutillu suliunnaarsimasunut 50 kroner taavalu meeqqanut 25 kroner. Tassa taanna ilaasortaaffigigaanni immikkoortortaqarfik taava aamma taanna ammaassisarput 15.000 angullugu soorlu ilaquttat ilaginiaraanni billetsia akilerneqarsinnaavoq siumut utimullu soorlu taamaasiortoqarsinnaavoq. Aamma allatut ineqarnerani arlaannik tapiisoqarsinnaavoq. Taanna immikkoortortaqarfinni aalajangerneqartarpoq qanoq tapiiniarsoqarnersoq. Katersuiniarnissassinni paasivara siulersuisut tassa oqaatigereerparput aamma nutaajorrattusi, allaffimmiusut nutaajupput. Qanoq ippa taamatut soorlu naqqanipajaaq suliniarluni? Immaqa taama oqartoqarsinnaavoq, ingammik maani Nuummiittuulluni naqqaniit assorsuaq misissuinarpoq, qanoruna ingerlariaaseqartoqartoq. Sorpassuit putoqqutinngikkaanni tassa paasisaqarsinnaanata imaat taamatut ingerlasimavoq. Taava aamma februarip aallaqqaataani allaffimmiortaarnikuuvoq nutaamik. Aamma taanna nutaraavoq. Pulaniarnerput assut aamma pikkunalaarsimavoq. Kattuffiup sumiinnera ilikkarumallugu. Kisianni tassa siunertasi imaluunniit siunniussasi aamma uterfigilaarumaarpagut, soqutiginartorujussuupput. Avaqqussinnaanngisarpullu tassa unaavoq aamma Facebookikkut ilaatigut allallu attaveqaqatigiittarfitsigut allatigut. Inuppassuit allattarnerat, Ima ingasattajaalaarluni oqaatigineqarsinnaasoq, Neriuffiit Kattuffia sumut atuukkami, ila. Ikiorneqarneq ajorpugut napparsimalerlutalu. Katersuiniarneq sumununa atortaraat, katersukkat sumununa atortaraat. Tamakkua aamma arajutsisimanavianngilasi ilissi nutaajussusi. Tassa ilumoorpoq aamma tusaatissatut tigusarpagut. Aamma siulersuisuni aamma taakkua ataasiarnatik eqqartortarpagut. Aamma ajortuinnartut tigunngilagut. Aamma uagut suleriaqqinnissatsinnik immaqa ataasiakkaat uparuaatit. Aamma pitsanngorsaatitut atorsinnaasut uanga nalilertarpagut ilaanni. Kisianni tassa tusaavagut tamakku oqariartuutigineqartartut ilaatigut nuannerpallaarneq ajoraluarpoq. Ingammik kajumissutsimik sulisuulluni. Ilaatigut ima oqartarpunga isorisaqaraanni taava peqataaffiginiarsigit taava iluarsineqarsinnaapput taava isorisaq. Ila taamatut. Kisianni tassa nikalluutiginagit aamma nammineq uagut, soorlu uanga nammineq aqqusaareernikuuara aamma napparsimallunga aamma kræftimik. Taamaakkami suna pisariaqartinneqartoq aamma ilisimaarisimasutut misigisimasarpara. Taamaakkami sapinngisannguarput tamaat pitsanngorsarusuppugut. Aammalu suna tamaat tusaavarput. Taamaallaat aajuna uggornaqutigisartagaa Facebookikkut allatarpassuit kattuffiup qarasaat tassami nittartagaani apuussisoqarneq ajorami. E-mailianut apuuttartuugunik suli aamma uagut taakku tusaatissatut tigullugit aammalu kinguneqartissinnaanerit anguniarsarissagaluarpagut. Aamma una kattuffik kajumissutsimik sulisunik ingerlataagami ila allaffimmioqarpoq massakkut kisianni marlunngornikuupput qanittukkut. Aamma pisariaqarami sorpassuit iluarsisariallit imaat iluatsinniassammata. Naja, illit napparsimaleravit, soorunami sulisinnaanngilatit. Imaattoq. Qanoq ilillusi meeqqatillu, qanoq ilillusi anigorpisiuk taamatut oqaraanni? Illumut nerisassanut sorpassuarnut sulinikkut isertitatsinnik akiliisarpugut, qanoq iliorpit illit? Uanga qujanartumik atorfiga paariinnarpara. Taava akissarsiakka paariinnarlugit. Paariinnarlugit, ja. Tassami qujanartumik taava, ja, ila suliffeqarfeqarsimavoq taama pitsaatigisunik. Ja. Qanoq sivisutigisumik Danmarkimiippit? Qaammatit arfineq-marlungajaat. Hej, ja. Taamaattumik ajunngilasi ilissi. Ja. Ja, ja. Uterfigissavassi aasiit tassa Qaqortumi Neriuffiup immikkoortaqarfia katersuiniareersimasoq tusaaqarfigissagatsigu. Nunatsinni peqatigiiffiit aningaasanik katersiniarnermi pingaaruteqartut ilagaat. Qaqortumi peqatigiiffik Neriuffik nappaassuup akiorniarneranut atatillugu ukiut tamaasa aningaasanik katersisarpoq. Neriuffik Qaqortup Qaqortumi suliffeqarfiit tunissuteqarluartarnerat aningaaserisup qujamasuutigaa. Qaqortumi katersuiniaraangatta tapersersorneqarluartaqaagut, suliffeqarfippassuit tunieraasarput nioqqutissanik imaluunniit eqqigassanik soqutiginartoq, parujussuarnik qujaruttaqaarput uagut lokalimik maani katersuiniaraangatta. Ja, tassa katersuiniarneq maanna aallartissinnaanngorparput ullumi. Qaqortumi Neriuffik ukiut tamaasa kattuffimmut katersanik tunissuteqartarpoq. Siorna ima amerlatigisut tunniuppaat. Tassa katersuiniarput Qaqortumi sapaatip akunnera kingulleq. Taannalu tassa katersugai tassaapput 29.026 kroner. Neriuffik Qaqortuminngaanniit. Ukioq manna qassiunersoq eqqaamavigit? Ukioq manna eqqaamavakka 30.000 sinnilaarparput. Kisianni suli aamma nakkaatitsuit taakku ingerlaannaq Kræftens Bekæmpelsemi ingerlasissagami aningaasartaa. Aningaasanilli kattuffimmut tunniussisarneq nuannersumik misigisassaasartoq Tiutooqap oqaatigaa. Misigisarpugut nuannersorsuarmi lokalimi tassami Qaqortoq kræftimi ikiuinniiterput nakkartikkaangatsigit. Aallaavinneq ajorpugut sunarsuaq tunniullugu qujanangaartarmat. Ukiumi ukiumut nikerartarput eqqigat tassami aningaasat tunniusarput. Neriuffiit kattuffiit sinnerlugit aningaasanik katersuiniarpugut. Kisitsit. Nuna tamakkerlugu siorna aningaasanik katersuiniartoqarmat katillugit 4.632.050 kroner 35 ørillu katersorneqarput. Nunatsinni kattuffiit immikkoortortaqarfiit nuna tamakkerlugu 15-iusut katersuiniaqataallutik. Katersuiniartarneq pingaaruteqartoq Tiutooqap oqaatigaa. Aningaasanik katersuiniartarneq pingaartukuluuvoq kræftertunnguit. Taava aamma soorunami kræftertunnguaq apeqqutaalluni qanoq annertulisumik kræfteqarnersoq. Taava ilaqutaasoq Danmarkimut ilaasinnaasaleramik. Neriuffiup aningaasanik katersisarnera siunissami suli peqataaffigiumaarlugu Tiutooqap neriuutigaa. Neriuutigivara tassa suli massakkut siulersuisuni ilaasortaanera ingerlappara. Apeqqutaalissaaq tulliani qinigassanngortikkuma qinigaasanerlunga. Sullikkusoqaakka ikiorusoqaakka aamma. Qaqortormiunut qujanarujussuaq. Nikku Nikolaj Ezekiassen, tassa sinerissami immikkoortortaqarfiit tassa taamatut ataasiakkaarlutik katersortarsimassapput, ilaa? Ja. Nalinginnaavoq, amerlanerit ima illoqarfigisaminni katersuiniartarlutik, soorlu uagut Nuummi qanittukkut katersortarfimmi bingortitsivugut. Tassanilu bingornerup saniatigut aamma normut tuniniaalluta niuertarfinninngaanniit assigiinngitsunik tunissutit eqqugassaallutik. Tassalu Neriuffik Nuuk bingortitsigaangami tamatigut katersortarfik ulikkaavillugu issiavissaarullugu. Tassuuna nuannersorujussuusarpoq siulersuisuni ilaasuulluni qanoq tapersersorneqartigaluni. Tassa ingerlalluarpoq. Tassa, bingortitsinersi. Ja, ingerlalluarpoq taava, kisianni suli taava nakkakaatitsiviit soorlu katersornissaat taakku amigaatigaagut sapaatip akunnera tulleq. Kisianni sinerissami tassa arlalissuupput taamatut katersuiniartartut. Ataasiakkaat peqataaneq ajorput. Tassa tamakkuupput uagut aamma suliassatta ilaat. Aap. Kattuffimminngaanniit. Aap. Taakku uterfigiumaarpagut. Naja Mølgaard, illit napparsimaninni soorlu Neriuffik inuuninnut ilaava? Tapersersuiaannartuuvunga Neriuffimmut. Taava aamma paasitinneqarama qinnuteqarsinnaasunga Danmarkimi peqqammerlunga qinnuteqarnikuuvunga tapiissutinik. Aap. Naluara oqaatigerusunnerit tassa aamma anaanat taamatut ilaa napparsimanikuummat taamatut sillimasimavit? Nej. Naatsorsuutiginikuunngivipparput taamaattoqarnissaa tassa. Ja. Uattoqqissaaq napparsimanikuuvoq anaanagiluara. Ja, ja, ja. Qanormi ippa illit taamatut anaanappit nappaataatut assinganik aamma taamaaleq? Tupannartorujorujussuuvoq. Ja. Paasisaqarnarusunnarluni kingornuttagaanersoq. Ja. Suna qanormi oqarpat? Kingornuttagaava? Kingornuttagaannginnerarpaat suli aamma itinerusumik, sukumiinerusumik misissuipput massakkut. Ja. Kingornuttagaanersoq. Kræftertunut nunatsinni naluara ukiukka pissutaanersut, kisianni allaannginnami amerliartuinnartut. Taamaannerluni, illit qanoq malugaajuk? Soorlumi taamaappasi, uanga aamma taamatut misigisimavunga. Tusakkat malinnaaffigisat. Inuusuttuuvutit, ilaa. Aamma soorlu taamatut tusartakkakka inuusunnerit taama. Aap. Ilaa, inuusunnerit aamma kræftertut. Ilissi malugisimavisiuk tamanna, Nikku? Kattuffimmi massakkut ukioq manna kisitsisit attaviit kingulliit pinnginnakkit kisianni 160, 170-illu missaani akornanni kisitsisitaqarput kræftilersimasut ukioq manna. Ligatimik pisimasut. Tassa pisimasut, ilaa, ligaateqarassi. Ja. Taakku ligatimik pisarput 4500 pisarpaat. Kisianni upernaaq aasariartornerata tungaanut assut pissangaammertaratta assut sakkortuumik amerliartoramik. Taava oqarluta ila susoqartoruna. Neriulluta unikaallassinnaassasoq. Kisianni malunnarpoq massakkut ukiariartornerani unikaallannerusutut isikkoqarpoq. Aasariaani upernariaani ilaanni sapaatip akunnerani arfineq-pingasut ligatimik pisaramik. Massakkut ilaanni marlunnguit. Soorunami uagutsinnut qujanarpoq ila nappaa aamma taanna imaannaanngitsuugami. Kisianni taanna soorlu ukiumi 200, 220 missaani siusinnerusukkut kisitsisit takusagut. Taanna qanilliartorusarparput ukioq manna. Taamatut isikkoqarpasippoq. Naja, aatsaannguaq eqqartorparput, soorlu Nikku eqqaavaa ilaa allaat iniminninngaanniit anisitaallutik. Qujanartumik illit atukkatit ajorsimanngillat, ajunngillat. Kisianni aamma immaqa peqqissarninni naammattuugaqarsimassuutit ilinninngaanniit ajornerusumik inissisimasimasut. Ja. Ataasiinnaanngillat. Ha? Ataasiinnaanngitsumik naammattuuisarput. Ja. Imaattoq. Uagut inuiaqatigiit piareersimanerpugut inuk kinannguaq kinersuarluunniit kræftilersimalluni paasineqarpat akussallugu sutigut tamatigut atugai soorlu illit aatsaannguaq eqqartukkatit ila nappaassuaq kisiat akioqqullugu sinneri imaat inuiaqatigiit ila ikiuillutik qanoq ilillutik pinerpoq, qanoq inissisimavugut kalaallit taamatut. Illit oqaloqatigisartakkanni, takusartakkanni, tusartakkannilu. Kommunikkut uku sukkanerusumik ikiuuttarnissai kissaatiginaraluarpoq. Soorlu napparsimanersiutit immaqaluunniit ikiorsiissutit ineqarnermut, napparsimasumut, qitornaasunut, ilaqutaasunut. Taakkua sukkanerusumik suleriuseqarnissai kissaatiginartorujussuugaluarpoq. Aappi. Suut tamaasa tassa aaqqissallugit pisussaaffiginngilarsi ilissi peqatigiiffimminngaanniit kattuffimminngaanniilluunniit. Kisianni oqilisaasseqataanissaq siunertaraarsi. Pilersaaruteqarlusilu soorlu immaqa socialrådgiverimik assigisaannilluunniit ilissi kattuffiup atorfinitsitsinissaa siunertaralusigu ilaa? Tassa siunertaavoq, ingammik illorsuaq taanna nutaaq illorsuassarput naammassippat, socialrådgiverimik kissaateqartorujorujussuuvugut sagsbehandleriunngitsoq kisianni siunnersuisartussaq napparsimasunut ilaqutaanullu. Kisianni aamma uagut ukua aatsaat eqqaasaa kommunimi saaffiginnikkaanni socialimut. Sivisusarnerujorujussuaq. Uanga isumaqarpunga uagut suliassat siulliit ilagisariaqaraat kattuffimminngaanniit kommunimi saaffiginninnissarput. Sooruna taama sivisutigisumik suliarineqartartut. Ila aamma ilaqarput meerartallit aammalu tamakkua qaangissagutsigit tamakku suleriaatsit allanngortariaqarput. Imaattoq nutaajunngillat ukiorpassuit atuussimasut takusarpagut aamma saaffiginnittartut apuussisartut taanna oqariartuutigiuarpaa. Qanittoralannguakkut aappariit marlunnik meeraallit takkupput. unnersiorlutik nuannaangaarami Neriuffimmut unnersioriartortut, kiisami anisitaalerlutillu kommunimi ikiorneqarsimasut. Qaammatit pingasut kisianni saagi ingerlasimavoq. Ja. Ila, nalunngilarput aamma akilersukkut uninneq ajortut. Taamaakkami uanga isumaqarpunga kattuffiup suliassaata pingaarnerpaarpaartaasa ilagigaat tamakkua oqinnerusumik, oqareernitta siusinnerusukkut napparsimasup nappaatinik sorsussavaa. Imaat systemimik oqartarnerat systemimuunngitsoq. Taanna oqinnerulersittariaqarparput. Uagut soorlu assersuutigalugu Neriuffik Nuuk peqataaffigileratigulu annertunerusumik kommunit peqataaneq ajorput. Kisianni Namminersornerullutik Oqartussat arlaannik saaffigigaangatsigit ikiuukkumatoorujorujussuusarput. Uagut ulluinnarni suliaqarnitsinni kajumissutsitsinnik kommunerput peqataaneq ajorpoq. Aamma Nuummiinnaanngilaq, aamma sinerissami aamma taanna malunnarpoq ajornartorsiutaasoq. Isumaqarpunga siulersuisut massakkut tamakkununnga peqataasariaqartut pitsannguisinnaanermut. Immaqami ilaa sumiginnaaneruvoq ilaasa anisitaanerannik. Napparsimalerneq kinguneqarsimappat. Inuiaqatigiit sumiginnaasut taama oqarsinnaagaluarpugut immaqa. Tassami taama oqartoqarsinnaasugut, oqartarpunga kinaluunniit inuk ajornartorsiortoq inatsisitigut illersugaasoq ikiorneqarnissaminut. Imaanngilaq suliarineqassasoq qaammatit pingasut sinnerlugit. Ila piaartumik napparsimasut ukua pigigut imaattoq. Taamaakkami allannguisoqartariaqarpoq, aamma kommuni peqataasariaqarpoq innuttaasut taama nappaataanik atuutsigisoq. Oqinnerulaartumik ima periarfissinneqartariaqarput. Tassa taanna uagut sorsuutissatta pingaarnerpaat ilagivaat aamma. Aamma sapaatip akunnera tulleq ataatsimiilerutta qaqitassat siulliit ilagissavaat. Pissanganaq. Najaara Issatsia Facebookikkut allassimassutit takuara, sulileqqissimallugit. Kisianni soorlu oqartutit aatsaannguaq qasusarputit. Sulininnik aallartitseqqiinerit pisariaqartutut piva imaluunniit allamik saasaatigilaarlugu? Ja. Tassami. Nukkassaatigerujoorpara massakkut 3 tiimi sulillattaasarpunga. Nukillaarlunga sajuttuinnaallunga angerlartarpunga. Ja, ja. Kisianni nuanneqaaq sulileqqilluni. Iluartorujuuvoq. Kisianni tassa immaqa sivisulaartumik taamatut sulisariaqassaat. Tassa taamatut naatsorsuutigivarput. Ja, ja. Nukkassarujoornissara. Sulisitsisugissaarnerit qujanartumik. Tunngavigalugu taamaaliorsinnaavutit, ilaa. Assut. Qujanaqaaq tamakku. Napparsimalersimasup akorneqarneq ajornera eqqaareerparput. Peqqissareerlutik angerlartut atugaat qanoq ippat? Danmarkimiissimavutit oqaannartut ukiungajak, ilaa. Nunatsinni pigavit misigaara assigiinngissut malugisimagit. Qanoruna ittoq? Nammineq ujartuisariaqarneq, qanoq ingerlariaqqinnissaq, kinaana saaffigissagiga, sumununa saaffiginnissasunga, sumiittunut oqaloqatigissagikka, misissorteqqittarnissaq pillugit tamakkua. Nammineq ujartueqqaarluni aatsaat, qanoq, saaffiginnittoqarpoq. Ja. Danmarkimi imaakkami, ja, suna tamarmi pilersaarutaaqqissaarput. Mobiilitsinni ingerlaannaq takusinnaavagut qaqugu nakorsiassuunga, nakorsiarsimagama kina oqaluuppara qanoq allaqqappat. Suna tamaavimmi allaqqareertarput. Maanga uterama allassimasoqanngilaq. Tassa illit nammineq. Kasuttoqattaarlutit, sianeqattaarlutit, allaqattaarlutit. Ja. Ja. Tassa naggasiilissaagut katersuiniarnissarsi. Qanoq ingerlava? Aajunaarakaasik. Aajunaarakasinngorpoq, aamma isumaqarpunga piareersarnerput tassa iluatsilluinnaqqissaalersoq. Aamma uaguulluni assut nuannerpoq. Suleqatigisagut eqeersimaarlutik, tunniusimallutik, taamatut ikiuunnerat assorsuaq nutaraalluni nuannerpoq, qujaniarnarlunilu neriuppunga iluatsilluarumaartoq. Uagut aamma kissaappatit iluatsitsilluarnissassinnik. Takussaavoq unnuk taanna. Ilumut. Nikku. Qujan pulaaravit aamma Najaaq Mølgaard. Qujanarujussuaq aamma illit unnuk manna pulaarsinnaagavit. Qujanaq. Peqqissilluarngaarnissannik kissaappakkit. Qujanarujussuaq. Qujan takkukkassi. Qujan. Qujan. Inuit attaveqaqatigiittarfiisigut, soorlu Facebookikkut, TikTokikkut, Instagramikkut, allatigullu saqqummiisartup Flemming Rosing Brobergip, Aasianni najugallip, inuunermi inuttut aqqusaakkat misigissutsillu oqaasinngortinnissaat saqqummiussinermini pingaartitarai. Inuk qiasarpoq. Imaanngilaq sanngiikkami. Sivitsortumilli nukittusimagaangami qiasartoq. Qianeq sanngiinnerunngilaq. Nukittuneruna. Isumaqarpunga ullormut tusartariaqarivunga una. Kukkunissaq ernumageqinagu kukkuneq ilinniutaajuaannarpoq. Sapersoralunga misigisimaguit oqarfiginanga sapertunga. Sapertutut isigigumma takutillara sapernanga. Qamani nukissakka nammineq nalunngilakka. Takutissavara sapernanga. Oqaasissavit oqaatiginnginnerini eqqarsaatigeqqaaruk inuup oqarfigisassagai qanoq tigussagai. Sapersorigumma oqarfiginnginnanga takutikkumaarakkumi sapernanga. Nukikka qamaniittut nalunngilakka illit nalusatit. Takutikkumaarparali sapernanga. Sunaluunniit angusinnaavara. Sunaluunniit angusinnaavara. Sapinngilara. Sapinngilara. Wow, pikkunaq. Nuanneq. Toqqaannartumik Aasianni attaveqarfigaarput isiginnaakkatsinnik saqqummiisoq Flemming Rosing Broberg. Hallo Flemming, qanoq ippit? Hej, ajunngilaq, ilissimi? Ja, ilaana, ajunngilagut. Sammisarput oqimaakkaluartoq, nuannaarluta avissaarpugut. Flemming, ilanngutassianni takusinnaasatsinni ilaatigut misigissutsit imaannaanngitsut pillugit oqaasinngortitsillutit saqqummiivutit. Pikkunat oqaatsit saqqummiussatit, kisianni aamma qiimmaallannarlutik. Nuanni. Aap. Tamakkuninnga sammisaqassallutit aalajangernerit sumimmitaava tunngaveqarpa? Aallaqqaammut saqqummeqqaarnissannut eqqarsaatiginikuugakku nunatsinni eqqartorneqanngitsut misiginikuugama saqqummiuttalerusullugit. Taava tassanngaanniit aallartinnikuuvoq saqqummiunneqanngillat qaqillakka aallartillakka uanga. Annerusumik, ersarinnerusumik saqqummerluni. Taava taanna peqqutaalluni taamaattumik saqqummersitsisarpunga. Soqutigalugillu inuttut nammineq. Aap. Imaattoq. Assitaa assut ersernerlukkami. Ja, ja. Ajoraluartumik kisianni takuakkit isigaakkit. Qanoq, aap, isumassarsiortarpit taava, Flemming? Qarasanni puttutut kaaviiaaginnaleraangata sanasarpakka ilaanni allattorsinnaasarpakka kisianni amerlanerpaatigut puttuteriaraangata sanasarpakka soorlu imaattumik sanarusullunga misigissuseq qaffakkaangat sanasarpunga filmiliup piareersariarlugu oqaasinngorlugit. Taava suliarisinnarlugikkullugit. Paqumigisaqarpit soorlu ilanngutassiarerusunngisannik? Naamik, sunaluunniit angusinnaavara sapinngilara soorlu. Quianartuliortarpunga inuunermut tunngasuni imaluunniit aamma vlogginik taaneqartartoq filmeq takunerusoq sanasarpakka suulluunniit saqqummiussortarpakka paqumigisaqarnanga. Aap, ja. Sapiissuseq taanna suminngaanniit pigaajuk? Asuki, suminngaanneerpiarsimassanerpoq kisianni saqqummerusullunga aalajangerama tassa aalajangernikuuvunga saqqummissuunga sunaluunniit qaqittassuara. Kanngunartoqanngilaq sapinngilanga. Tassanngaanniilli sapiissuseq pigiuaannarnikuuara. Torrak. Flemming, uterfigissavatsigit erniinnannguaq. Inuit attaveqaqatigiittarfiat, -fiatigut aamma takusaqalaassagatta allamik. Tassa Facebookimik. Inuit attaveqatigiit. Tassa Facebookimik atuilluartartut ilaat eqqarsaatissiisarlunilu isummersortartoq Peter Mathiassen oqaloqatigissagatsigu. Peter Sisimiuni najugaqarpoq. Inuit attaveqatigiittarfianni Facebookimi eqqarsaatissiissutinik isummersuutinillu allataqarluartartut ilagaat 62-inik ukiulik Peter Mathiassen erseqqissarpaali suliffimminiunngitsoq allattarluni. 2010-mili taamatut aallartikkama tassa eqqarsaatima aallarniutaat uanga taamatut misilinniarpara. Inuit eqqarsalersinniarlugit taanna pinerusarpara. Facebookiuna aamma ajunngequtsinik iluamik atoranni. Inunnut apuussivik pitsassuaq. Siammasissumik isummersorniartarpunga politikki ulluinnarni inuuneq inuttut atorsimasoq sukujuppassuit suna tamaat tikinniartarpara. Peter tusakkani takusanilu aallaavigalugit allagaqartarpoq. Amerlanerpaarpaat silaannarmi tigusaanngillat, nammineq uanga naammattuukkakka, misilissimasakka, taavalu takusakka assigiinngitsut naammattuukkakka inuttut. Namminerlu aamma aqqusaarsimasat. Tassami imaaliarsaarpugut aamma misilittaartuulaartukassaavugut assigiinngitsunik isumassannut saqqummiissalluta. Peter ilisimalluarnerarpaa isummersuutini tamatigut isumaqatigineqartuaannanngimmata oqarneratut ilaatigut uumigineqartarpoq aammali qujaffigineqartarluni. Tamakku tamaasa aqqusaartarpakka. Nuannersut nuanniitsullu nersualaarneqarnerit annutsitsilaarnerullu tamaavisa aqqusaartarpakka. Ilaatigut annutsitsilaartaraluarluni killissaq qaangernaveersaartarnerarpaa. Soorunami killissaq taanna siannigikannerniarsarisarpara uanga soorlu nikanarsaarinnginnissaq inoqatini taanna pingaartinniartarpara. Facebookimi qupperneq politikkikkut oqallittarfik ilaatigut isummanik itinerusunik allakkianillu sakkortusinnaasunik oqalliffiusarpoq. Tassanilu Peter isummersuutiminik allagaqallattaasuaannarpoq. Kisianni partiilersunngilanga, kisianni uanga isummakka anittarpakka, una unalu iluarsiassaavoq, imaappoq, imaappoq, tamakku iluarsinialaartigit. Eqqaasitsissutitut aamma atungaatsiarpara taanna. Isummersuinnarani eqqarsaatissiissutinik allattarami allattagaasa ilaat efterskole ilaannit atorumaneqartarsimapput. Inuusuttuaqqanut atorniarneqartut, tassa imaappoq immaqa oqartut allatama ilaa minutsit affaa ullaakkut. Ullormut eqqarsaatissiissutitut attarsinneqarnikuupput aamma akuerinikuuakka. Tassa imaappoq iluaqutitaqarsimarput aamma. Internetsikkut inuit attaveqatigiittarfiisigut oqallittoqarluartaraluartoq tusagassiuutitigut isummersortoqarlunilu oqallittoqarnerusarnissaa Peterip neriuutigaa. Ammanerusumik periuseqarniarutta demokratiilu atorniarutsigu. Tassa periarfissat tamakku ammasariaqarput massakkut taamaammat Facebooki atorneqalaartorujussuuvoq taannartaa. Sunaaffa tassa Peter Mathiassenip inuttaa. Sisimiormiunut qujavugut. Flemming Rosing Broberg, tassa Facebookikkut isummaminik saqqummiisartakuarput Peter Mathiassen. Tassuunakkut Facebookikkut kisianni aamma allatigut isummersornissaq illit aamma pingaartutut isigaajuk? Ja. Nunatsinni annerpaamik Facebook atugaangami saqqumilaarfittut soorlu social media. Ullutsinni TikTokiama atugaasorujuugaluarpoq kisianni Facebookikkut saqqummiisarneq maluginikuuara nunatsinni annertoorujussuusoq inuit sunnertarpagut saqqummiinitsinni. Soorlu ikkussigaangami ilaannikkut inuit malugisarpakka sunnertissimallutik arlaannik attortissimasut Facebookikkut. Iluaqutitaqarpoq annertuumik malugisarpara. Aap. Tassa takullatsiakkagut aatsaaginnaq illit saqqummiuttakkatit misigissutsinut tunngapput. Tassa taakkua pingaartitaraatit annertuumik sammissallugit aat. Aap, soqutigisorujuuakka ilaatigut aalassatsitsilaavissortarlunga nalunngilara, ilaatigut aamma qujaffiginiarneqartarlunga. Taamaammat pingaartittarpara misigissuseq kimittooq oqaasinaatsunnguanngorlugu saqqummiutissallugu takisoorsualiornanga kisiat ersarilluartumik. Eqqarsaatigerujussuaqqaartarpigit qanoq ilillutit saqqummissanerlutit, oqaatigiumasat naatsukullaat taanna eqqarsaatigerujussuaqqaartarpiuk? Aallaqqaammut kisianni pikkoriffigilerakku taamatut saqqummertaleramali uummatinninngaanniit takkuttut, qarasannullu takkuttut, oqaatigigukkit, oqaasinnguamik pikkoriffigigakku naatsunnguannguinerlu. Taava taamaalluni oqitsunnguusarput uannut ataasiinnartarpakka toqqaannarlugit. Aap. Tassa 2020-mi siullermik saqqummeeqqaariarlutit. 2021-mi pimoorunnerullugu ingerlatilerpat, taama paasitinneqarpugut. Ilaatigut imminut toquttarneq pillugu saqqummiussaqarsimavutit oqarputillu inuppassuit tamanna iluaqutigisaraat, soorlu qanoq? Assersuutaa imminut toquttarneq nipangiusimavallaarneqartoq ilaatigut nunatsinni misigisarama. Sananikuuvunga filmeeqqat marluk. Aappaa imminut toquttarneq, aappaa imminortutut sanallugu. Taavalu naggaserlugu oqaatsinik ajunngitsunik. Naleqarputit, suli nunarsuarmioqataasutit naleqarputit. Maaniikkagut qujavugut. Taamatut naggasernermik imaqartumik. Taava ersersikkusuttarakku inuup naleqassusaa. Kinaagaluaruit naleqarputit. Qanorluunniit atugaqarsimagaluaruit naleqarputit. Taava inuunermi ajornartorsioruit imminorneq aqqutissaanngilaq, naleqaravit ammajuaannarpugut. Ja. Qiimmaallannarpaluk. Ja. Ja. Takuagut tassunga tunngasut saqqummiussavit ilaat. Tassa 14.000-init malinnaaffigineqartutit aamma paasivarput Facebookikkut sukkullu. Facebooki, TikTok, Instagram, YouTube katikkaanni 14.000 missaaniikkami. Sumiittut uku taakku? Social mediami ujarsinnaasut. Tassami Facebookikkut. Nunarsuarmi. Nunarsuarmi, ja. Ja. Annerpaamik kalaallit, annerpaarpaapput, kalaallisuinnaq oqaaseqartuuvunga. Taava malinnaasukka nunatsinni kalaaliinnaanerput amerlanerpaamik immaqa 1-2 procentii allamiupput. Aap. Qanormi akulikitsigisumik saqqummiiffigisarpigit? Ilaatigut akulikittarput, ilaatigut sapaatip akunnerani ataasiaq, ilaanni qaammammut ataasiaq, ilaanni qaammatialuit tammaqqaariarlunga ikkusseqqittarlunga. Piumassuseq apeqqutaasarpoq, imaluunniit piffissaqassuseq. Nalinginnaat ulloqanngillat. Aap, ja, okay. Immaattoq. Taamatut saqqummiissagaanni aamma atortorissaarutit apeqqutaangaatsiarunarput. Illimmi aamma assiliisartutut inissisimavutit, katiterisarlutillumi takusinnaavarput. Atortorissaaruteqarnissaq pisariaqarpa taamatut sunniilluassagaanni oqarluaannarluni taamatut? Naamik, qanorluunniit aallartittoqarsinnaavoq, qanoq mobiiliinneqaraniluunniit ammappoq. Taavalu immaqa qullinnguaq ataaseq qulliit ikikkutsumik ila soorlu qaamaneqalertarpoq. Atortorissaarnerpaasariaqanngilaq ersarissunik kusanartunik sanassagaanni, kisianni suminngaanniilluunniit aallartiffeqarpoq. Uanga aamma naqqani aallartinnikuugama massakkut aajuku assiliivikka takusinnaavasi atortorissaartorujussuuvoq, qulligissaartorujussuullunga suna tamarmi. Taava kvaliteti ersarissoq pigivaru massakkut. Ja. Kisianni Annerpaasariaqanngilaq aallartissagaanni sunaluunniit. Aap. Takusinnaavarput aamma aallaqqaataani assut ersernerlukkami massakkut kusanaqaaq. Aamma qullilersimavutit aappaluartunnguamik alutornaq. Ja. Ja. Taamatut atortorissaaruteqarneq tassa pisariaqarpallaanngilaq, eqqarsarpit oqariartuutitit pingaarnerusut? Ja, ersarissumik oqaaseqaraanni inummut tunniussineq taannaagami inuup naleqassutsiminik misigilernera. Imaanngilaq filmera kusanarsuarmat taamatut misigilertoq. Uku oqaasertaqaramik, oqaasertaasa oqaaserisaasa inuk misigitilertaramiuk filmeeqqap suna oqariartuutigigaa. Ilaanni apeqqutaavallaarsinnaassanngilaq sunaana imarigaa assimi filmimiluunniit. Aap. Malinnaasuit qisuariaataat suuppat? Assigiinngitsorujussuupput. Ilai nuannersumik allattarput. Ilai qujasarput. Qisuarisimmarterneqarujuttarput ikkussigagami ilaannikkut annertoorujussuarmik nuannaartut, aliasuttut, assigiinngillat illartut, qiimmaallattut. Ja. Aap. Makku sunniiniarlutik saqqummiisartut influencerit. Nunarsuarmi saaffigineqartarput suliffeqarfinninngaanniit niuertarfiit sorpassuit saaffigisarpaat tuniorarlugit. Taassuma inuup influencerip saqqummiunniassammagit. Qanoq illit inissisimavit tamanna eqqarsaatigalugu? Massakkut eqqarsaatigissagaanni filmiliortartut assiliisartutut ilisimaneqarpunga. Taava pikkoriffigivakka massakkut tamaani namminersortuuvunga suliffeqarfiinuulluunniit sullittarlugit. Taava taamaalillunga saaffigineqarsinnaallunga pikkoriffigigakkit aallartikkamali maluginiarneqaleramali namminersortunngornikuuvunga soqutigilluariarakkit inuuniutigerusullunga. Ja. Flemming Rosing Broberg, ingerlalluaannarnissannik kissaappakkit, unnuk mannalu peqataasinnaagavit, qujanaq. Yes, uagut qujarujussuarpunga. Imaallaat qupperneri ilikkarpara. Ja. Ja, unnuk naalluariuk. Ja, ilissilu unnuk naalluarnerisiuk. Ja. Isiginnaartullu tamassi unnussiorluarisi. Qujanaq illillu. Bye. Qujanaq, bye. Tassa Illeq maanna naammassivoq, marlunngorpat takoqqissaagut, unnussiorluarisi.